Itum tovar keme nangji ma? Nangji, nangji. Tovar nangvekji. Nangji, nangji. Tovar keme nangvekji. Ladak Thipli aram arongsopi arat adet pen kachesong pon tovar kaheno pu ajok nelitum kachesong pon apot pini labangso arni pacheton unsi protest tame nelitum non dam pon lonang. Lasi kadokave keme nangji ma? Nangji, nangji. Itum tovar keme nangji ma? Nangji, nangji. Itum ko tovar keme nangji ma? Nangji. We want better road. Better road. We want better road. Better road. Itum tovar keme nangji ma? Nangji, nangji. Itum tovar keme nangji ma? Nangji, nangji. Tovar nangpon nangvek nangji ma? Nangji, nangji. Better road. Tovar nangji, nangvekji. Nangvekji, nangvekji. Tovar nangvekji. Nangvekji. No safety. Itum aphan tovar nangji ma? Nangji, nangji. Itum aphan tovar nangji ma? Nangji, nangji. Niklo. Laso akai ke, kedeng ipoi ke nelitum laso tovar kaheno. Lasi itum CEM sir aphan tovar keme nangselam piji ma, lasi nelitum ke laso campaign ke kedeng po. Laso constituency koso to constituency si kapuri lo? Lake Kopili constituency si kapuri. 7 nong Kopili. Lapen MAC komat ik ne? Non suli boy he. Lake Pawan Kumar. Lapen non ephrang seme nanglitum lapuson nangselam pipe pulote non ephrang election kevang ahut nanglitum kopisi kipuji? Nelitum ke kipuji ke lapuson atovar nangselam de diti ke, majok candidate le bang sita, vote kipi abang sungkrung pon puson si nelitum ke pudunji. Tangte laso atovar ningkan ko-an pelo la kasemar laso, bangso atovar? Laso atovar kaselam abangke lapu 1989 son laso, 89 son aningkan basi kaselam kecheng. ADC sorkar do ho. Laso ho. Lapen aphi ke repairing pen eta vangbom ma? Laso abangke popak ta vangvelo pini an 2021 an nangli tanglo laso abang pak ta vangve pinlo. Repairing vangve pinlo. Latum nangkerap apor moi nangkerap na pen la non ADC pen la CASCOM atum pen non GBP to bang nangrapdun bang non an angbong kachonghong kan ningkan 30 angbong itum thonglo ave jalo. Ave, ro de dak ta ADC atum si nangrap, alis itum dobomlo ma non. Apusi dobom non ke kenangnelo. Angselo ke nanglitum ta chini. Itum angselo lasi lasi non an bang ke ako keme nijomsi non nangrap nangpo pu nelitum ta. Te bangso adim hala ASDC nangcharidet nangpidet pen aphi Congress nangchari ahut nanglitum aphan repairing asai nangdeng. Ave, ave, ave pinlo. Ave, lake. Ningje no das kal lapen, ASDC nang cholo halo thang ta. Tangte ente non kachari bom BJP thang alam chak. Hale vote nangpinai pu alam cholo thang alam chak nangchipi pu alam. Lasi non ephrang ke vote nangpinai pulote la tovar nangbonai nangpo. Nangpo lake. Lam cholo nelitum. Non nelitum abi ke kedak ani ka kosto jirlo kedam ke kedam kevang school osomar ba school osomar pu kan ano ne. Apot pen lahai tovar kaheno pen ajoine. Arleng avedet atum ta doji, ama osomar ta kodam te kachingkoi pon. Kan langdunde lason ta dolo. Laso alam lo. Kapisan kedam ta ajo jirlo, birlo kedam kan ne kachingkoi, kan kacharbu lahai gari kachingkoi ya dak. Song bong dolo alam bang. Nelitum ko-an ne kesung keboi ko-an ne. Tangte non kevangjilang kilik apor ahut nanglitum vote pilang ma labangso tovar? Nangbonai ni pulote nelitum vote pipelo. Komat sorkar, komat sorkar ma ladak ali nangbonai ladak si vote pipo. Pipelo, pipelo, pipelo. No vote! Pipelo, pipelo. Vote pipelo, road pipelo. Vote pipelo. Mama la ali nangkasonai na. Bodo kave la ali nangbonai ni pute nelitum ke jok khana vote pipelo. Komat ma ali nangbonai laphansi nelitum ke ladak si vote pipo. Phli aram ke. Phli aram ke lahai lo, alam. Nelitum ma choningri abang ke la-an cholo. Tangte bangso rong, laso bangso atovar along rong ko-an bak do ladak laso atovar kachelat pon? Ai, dopik laso along ke. Rong dopik, rong dopik. Long arlok ta laso. Hamlet, Amtuk, Hamlet, Amtuk, lapen ke Sukro, Langchithing, Langchithing, Phura rong, Kandong arong, lapen ke angko, Chaiphura arong, lapen ke dak Chengbong, Biramukam, Amar lasi kipi kithi pen jirlo phirlo pen dak Langparpan, Phutli aram, Chengkha. Phli arong, Phli arong along nelitum protest nangkok alam abang ke lalo. Aphrangsi nelitum ka protest nangkok alam abang ke lalo. Aphrangsi tovar sitame kedam an, kedamtang an aningkan pen sitame ningkan 30 bak dolo labangso tovar kaselam le. Repairing pu ta ave, thang ta ave labangso tovar. Apho 1990 ahut aningkan ahut tame selam ponlo. Selamdet pen ba vi tame repairing ta thangta avedetlo laso tovar abangke. Laso rong kachelat ke rong thomkep phlikep susi. Dak ladak ke, dak pen ke danglok, Thipler arong danglok, Deramukam, Chengbong, Chaipura lapen Amlet, Amiyang tok ekdom pura rong thomkep phlikep arong do. Voiphit setame kedamtang an 1990 aningkan pen temar chot pen non anta temar abang avedetlo. Lapen puthot rang dolo, Congress sorkar setame vanglo, Congress sorkar setame kabonai pon avedetlo. Lapen puthot non charibom BJP sorkar setame ningkan pho ke charilo, lake puthot ako non chari tuji mate non kilik nangkelelo. Lason apor laso si rong atovar ke non pu-an ta kelang pon avepinlo. Lasi neli pu-i aphrangsi Karbi Anglong rat kachari pon asong atum aphan, mate rat kachari pon atum aphan kipudun kangtung. Tovar abangke dak Kopili constituency ladak ke Kopili constituency voiphit setame bang amethang konane adim abangke kaselam pon do. Voiphit setame labangso tovar ke non pu-an ta kaselam pon avepin. Lasi jongsi kevangjilang lapuson kilik aningkan ba kilik kevang bomlang putangte lapuson jongsi selam ponpe thang ponpe pulo tangte nelitum bade dak Thipler arong arat pen ke vote ta pi ponpe pusi lamchak pi ponlo latum. Lasi neli puji mate sorkar mate non charibom atum tame non labangso atovar abang prapjin pen kaselam ponji mate ajat asai le do ba kachar amu le pin setame alangtum laso tovar selam ponde si keme athe rong phlikep phokep atovar ke, rong ke ladak si laso tovar pensi chalap. Lasi neli Kopili constituency MAC Pawan Kumar aphan setame pu ingtung, alangliphan kedamtang ningkan pho non keplenglo, voiphit setame labangso tovar mate Jengkha pen chekoinot dak school Longpli Phom High School do, osomar atum kachepon halo tovar kaheno chepon dak apor pen paledun un-e lapen atum kedam kevang ajo keso mate keso ke-un-e kechepon anta latum kasiksak thektheklo labangso arong mate rong thomkep phlikep arong atum ke, lasi arat atum ke. Lasi Pawan Kumar aphan jongsi labangso next abangsi piponlang pulo tangte nelitum abangke totally nelitum condemn ji alangphan. Lapuson langpon chelangpon ekthepin ama MAC aphan ke kevangjilang setame ticket piponpedet si nelitum abangke choningri dun kangtung. Athe tovar rong rup kacheklar ni poriborton purangdetlo ke. Poriborton pulote pi apotsi non anta ladak ke poriborton un-ekhedetlo. Pi apotsi chelar un-ekhedetlo. Ladak Thipler arong arat chot kali. So tovar kachelat ke rong thomkep phlikep do. Lasi aphong aphong neli ning ingtung. Non charibom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan tame puthot choningri dun ingtung. Athe alangli ke tovar rong rup kapacheklarji mate rong rup kapaklarji aphansi kaike ta kabor-i. Apotsi labangso tovar ta prapjin pen mate laso tovar non prapjin pen kaselam ponji mate alanglitum step deng pensi selam ponpo pusi ningthelo lapen jongsi selam pon thekthe mate kopine pulo tangte dak arot arong arat atum mate rong thomkep phlikep arat atum ke kesung thektheklo. Lasi la kevangjilang abangke kopine election non nangkeleji dai nangkeleji dokdoklo election tame lapuson nangsi arat atum nangchechaklo, vote ta pipe pusi chechak. Lasi Pawan Kumar aphan ke nelitum ke totally si alangli keklem kedam amo abang nelitum ning sam thekthepinlo. Athe dak vangpo, rat aphan chechak kangpo, tovar nangselam pipo, rong rup mapacheklar mapaklar pipo pupo. Dak abangke thang development ta ave, thang road ta ave. Laso ko-an ma ningkan thomkep tovar kedam ni chala ni tovar si nangpu ta dam. Lake kailo kali, Jengkha pen chekoinot arong lo. Voiphit tame tovar abangke non puta keme ave. Lasi non kevangji lang arni pulo tangte labangso atovar kaselam ponji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kipudun kangtung abangke lalo, prapjin pen labangso tovar abang kemesen mate keme step deng ponsi so tovar semar ponpo pusi ningthelo. Itum tovar keme nangji ma? Nangvekji, nangvekji. Tovar nangvekji. Nangvekji, nangvekji. Tovar keme nangvekji. Nangvekji, nangvekji. Tovar keme nangvekji. Nangvekji, nangvekji. We want better road. Better road, better road. We want better road. Better road, better road. We want better road. Better road, better road. Tovar keme nangji ma? Nangvekji, nangvekji. Tovar keme nangvekji. Nangvekji, nangvekji. Tovar keme nangvekji. Nangvekji, nangvekji.